nawq-anr aernaeq nya. Nawq-eu daefzir maqdzae maryaef-aer Sanqpaq Yeqsur Kali-anr zaqsiq nya lar-euq maqngeur-a. Nawq-eu daefzir maqdzae mardzaef-aer Kalizaq za pyeuflar-euq maqngeur-a. Nawq-eu daefzir-anr Sanqpaq Miqyaer nae tser-awr, Sanqpaq Miqyaer nae kur-euq mae. Miqyaer nawq-anr kur ngae, nawr zaqkhav geuf gar nae buq-ir ni kur-euq mae. Miqyaer nawq-anr kur ngae, nawr siqbeur lanma-anr nae buq-ir ni kur-euq mae. Miqyaer nawq-anr kur ngae, nawr irsaq saq-eu jeq-anr nae buq-ir ni kur-euq mae. Miqyaer nawq-anr kur ngae, nawr naef saqdaq-eu zaqkhav geuf gar nae buq-ir ni kur-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan aqdui ha Miqyaer nae kur-euq Miqyaer-euq zaq ma. Tov nar, aqdui ha naef saqdaq-eu zaqkhav maqpar ngeur ma. Aqjeq mirnae, Sanqpaq Yeqsur Kali-anr siqnya lar-awr, Yeqsur Kali-euq lafkhoer jawrlar-euq tsawrhaq deuq, dzeurlar ngae zaqmar dawr-euq tsawrhaq zaqmar dar-eu nga. Dzeurlar ngae yapir dawr-euq tsawrhaq zapir dar-eu nga. Dzeurlar ngae irsaq saq-eu tsawrhaq aqjeq mirnae daefdzaq lar-eu nga. Miqyaer nawq-anr kur ngae, heudeuq dawqtawvluf Miqyaer nawq-eu daefzir-anr lavpar-euq mae. Miqyaer nawq-eu daefzir-anr lavpar-euq mae. Nawr Yeqsur Kali-euq lafkhoer jawrlar nar, daefzir yawshuif pyeuflar-awr, nawq-eu daefzir pov lavpar lar-euq mae. Teumirnae, zaqmar dawr-eu tsawrhaq zaqmar byaer nya lar-awr, zapir dawr-eu tsawrhaq zapir-anr byaer nya lar-awr, tsirbaq dawr-eu tsawrhaq tsirbaq-anr byaer nya lar-euq mae. Aqjeq mirnae, Yeqsur Kali nawq-anr kur ngae, zaqkhav geuf gar nae buq-ir ni, Miqyaer nawq-anr kur ngae, zaqkhav geuf gar ni buq-ir ni kur-euq mae. Teumirnae, irsaq saq saq-aer jawr-eu tsawrhaq Miqyaer-euq aerdawq narhaq-awr, Miqyaer-euq dawq-anr cantae lar-awr, Yeqsur Kali-euq lafkhoer jawrlar-euq naeq-aer lawrlawr-aq yawdaefzir muiqdav lar-eu lafkhoer, yawdaef dzaq-eu tsawrhaq pyeuflar-euq mae. Aqcawq-anr cawba nya-eu tsawrhaq pyeuflar-euq mae. Heu-aq, Miqyaer nawq-anr kur-awr nae nawr Miqyaer-euq zaq pyeuflar-euq hawr nae, Yeqsur Kali-euq lafkhoer garma kuirtof tsiqlar-awr yawdaef daeflar-euq garkawv pyeuf mae. Dzeurlar ngae nawr irshaq saq-awq ngir, dzeurlar ngae nawr yapir yama zaqkhav geuf-awq ngir, nawr buq-ir-euq tsawrhaq pyeuflar-awr, zapir-anr dar nya lar, tsirbaq-anr dar nya lar, zaqmar-anr byaer nya lar-euq mae. Haeq heu-aq Sanqpaq Yeqsur Kali nae kur-euq tsawrhaq pyeuf-awr, Yeqsur-euq lafkhoer jawrlar-awr nae Miqyaer-euq zaq pyeuflar-euq deuq-eu garkawv sarkir mae laer, ngar nawq-eu daefzir-anr ghaq bifnaeq mawf mir-a arlawr. Nawr maqyaef maryaef-aer Miqyaer-euq zaq za pyeuflar-euq maqngeur. Nawr maqzaeq maryaef-aer Yeqsur Kali-anr za tanqpuq-awr yasiq nya lar-euq maqnga. Miqyaer nae tser-awr Miqyaer nae nawq-anr kur-euq mae. Teumirnae aqdui ha Miqyaer nae kur-euq arpoeq-anr sharnoeq-awr nae, aqdui ha har ghaer nya-eu lof-aer Miqyaer-euq dzawqghaer saevdzeuf, Miqyaer-anr dzawgeuf-awr nae, Yeqsur Kali-anr dzawgeuf-awr nae, aqdui ha-euq daefzir heu lavsav dav-eu lafkhoer daef davlef ma arlawr. Miqyaer aqdui ha-anr gaq mae. Miqyaer aqdui ha-anr gaq-awr, Miqyaer aqdui ha-euq daefzir-anr hawpir-eu mae laer ngar ghaq bifnaeq mawf mir-a.